Ureuëng nyang teungoh sakét, ureuëng nyang teungoh geucuba di Allah, ureuëng nyang teungoh geu-uji di Allah, keumudian neubi sakét di Allah ngon sakét nyan, doa gobnyan mustajabah. Kon ngon taubat, kon ngon istighfar, kon ngon lakée doa. Cara geupeuamphon tanyoe di Allah deungon geubi sesuatu keumalangan keupada geutanyoe. Cuntoh, sakét geutanyoe nyan ampunan Allah neubi keu geutanyoe. Rugoe nyan ampunan Allah neubi keu geutanyoe. Peue mantong ujian daripada Allah nyang Allah bri keupada geutanyoe, itu beuntuk daripada peunghapusan dosa geutanyoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyang wajéb di geutanyoe, cuntoh, watée geutanyoe sakét, beusaba. Karena sakét nyan meurupakan ujian daripada Allah. Meunyoe ék tasaba daripada ujian keutika geubi sakét di Allah, maka di geutanyoe bacut-bacut geuamphon dosa di Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe meunoe, meuseu na syedara di gampông nyang sakét. Geutanyoe kon kayém tapeugah, "Neumeudoa, nyoe lôn meudoa keu droeneuh bagaih puléh." Ka meunan takheun. Tajak u rumoh gobnyan teungoh sakét atawa tajak bak rumoh sakét, "Nyoe lôn meudoa keu droeneuh bagaih puléh." Béreh, nyang gét. Tapi nyang leubeh gét lom, tayue meudoa droe bak ureuëng sakét leubeh gét. Karena doa ureuëng sakét, ureuëng nyang teungoh sakét, ureuëng nyang teungoh geucuba di Allah, ureuëng nyang teungoh geu-uji di Allah, keumudian neubi sakét di Allah ngon sakét nyan, doa gobnyan mustajabah. Tapi meunyoe tapeugah bak ureuëng hana muphom, beungéh. "Neumeudoa keu lôn, ilôn na useuha lancar bacut," geukheun lé gobnyan. "Lôn teungoh sakét, bak lôn kayue meudoa." Hana geuteupeue gobnyan bahwa doa gobnyan leubeh mustajabah daripada doa nyoe. Watée geubi keumalangan, watée geujok ujian di Allah, seubeunarnya Allah untuk geunak peuamphon dosa-dosa geutanyoe. Deungon syarat, watée geu-uji di Allah, sabar. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat." Manusia akan diuji minal khauf, daripada ketakutan, wal ju', daripada kelaparan, wa naqsim minal amwal, kekurangan daripada harta benda, wal anfus, kehilangan ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe cinta, was samarat, boh kayée hana jeuet dum. Geuuji di Allah Subhanahu wa Taala, tapi neupeugah di Allah bak ujong ayat, "Wa basyiris sabirin." Berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Soe ureuëng nyang sabar nyan, Teungku? Ureuëng nyang sabar adalah alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang sabar adalah ureuëng-ureuëng yang apabila diujikan oleh masalah, peu kheueh yo gobnyan, peu kheueh deuk gobnyan, peu kheueh na nyang meuninggai ureuëng-ureuëng nyang gobnyan cinta, atau panen hana jeuet, ureuëng-ureuëng nyang sabar apabila diujikan sesuatu oleh Allah, mereka akan berkata, "Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mereka tetap mengatakan, "Kamoe nyoe atra Allah, kamoe nyoe milék Allah, dan kamoe akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala." Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun. Bahkan ureuëng-ureuëng nyang sabar akan mendapatkan salawat daripada Allah Subhanahu wa Taala dan akan mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala.